Hello guys, amasapen in Lhao Lhase Lou Jen in Boi kiti part 2 ngai dinga hung ho jouse nabonchauvin welcome back. Thusim na ngai pat masang uvin part 1 ngailou lai nahile description a link kakoi jin a na ngai in lang. Chujongle thusim pat masang uvin hiche channel Hoipi Diary kiti toh khun Thanglalem Eimi Official kiti khu lungsetna neitah in na subscribe kit u hite. A channel link hon jong description a kahin koi ding ahin, ana support cheh u hite. Ahile part 2 jong achaichan hin ngai ding kahin tem kit uve. Thusim ana ngai pan tau hite. Lhao Lhase Lou Jen in Boi part 2. Kagolpa Lulun te jong kalungset pen Vahneo thum a ahung tei diu kahet tah jeh chun, kei dingin lunghalna ding khom le lhasetna ding khom chun ahung tam cheh cheh jeng tan. Tua bon kihiti jenga Vahneo in eiga jinei sana amel kamu lou ding chu kagel jeh le kasung kalai ana soh jengin, Vahneo in eihin dalha teng iti changa hinkho kaman ding hitam tin kalung chu akham lheh jengin, alangkhat a kagolpa Lulun ten jong Vahneo thum ding chu ahin gel pan tauvin. Chule kagolpa Lulun in jong lekha eihin thot bang chun ama jong kei toh kimuto ding le kho adalhah jou uva pat a khatvei cha jong ahung vil khah lou jeh chun jong, jing nikho le Vahneo thum a anute ahung teng ule anung u ahin jui diu ahi ding tin, ahin ala, anu le apan ajah a dalhah in ama jong ahung lou dingin akigel kit tan ahi. Hitichun jan jong ahung hitan, kagolpa ten jong insung kihoukhomna anei uvin, jing nikho le Vahneo thum a hung ding chun akihou lha tauvin. Hitichun jingkho jong ahung vah in, kaneo lai uva pat a Vahneo nu le pa le Lulun nu le pan, Lulun le Vahneo chu nungah gollhang ahung hiuva, jinei thei ahung hi lhon teng dan thenga kichen ute tia ana kitep nau bang chun kagolpa Lulun te jong kalungset pen kanao Vahneo thum dingin atu abe ho ahin kipui uvin Vahneo thum ding chun ahung tauvin. Hitichun amaho jong nilhah lang thim hin kakho u chu ahung lhung tauvin ahi. Kei jong in a lunggel nommo tah a kakijam in ahile, kakho uva kagolpa Thathang jong kholai lengin ahungin, ken jong kagolpa chu hung tou a golpa tin kasei pai pai jin. Kanao Nunsi jah a, Boi, Nunsi, cha hin sem o, na u Thangboi ahung e tin kaga sei pai in. Hitichun kagolpa chutoh chadon toh kihoulim kakop lhonin, kagolpa Thathang in jong hitia kakoma ahin seiyin, Golpa, hi golpa te la Vahneo thum dingin ahung jengun, nangni dingin vang thohhah lheh inte o. Hijongle ibailo diu ham? Thohhah tah a napan dima ahi jenge golpa tin ahin sei pai pai jin. Aman jong akilungsetpi nu toh alungtup lhon amolso vah lhon ding dan thu ho chu ahin seiyin. Hitichun ken jong kagolpa kom chun hitin kasei jin. As golpa, kipa me. Nang beh in nalungtup hin molso teitei o, kei lah hin laipul doudou na a kigop lih ding kahitai katin, hitichun phat chomkhat kakihoulim jou lhon hin kagolpan jong che ding atitan. Hichun avelin hitin ahin sei kit in. Golpa, ipi ba kilo ding ham? Einin ipi kisei jongle aphachom ding la aumpon. Ipi hile thohhat tah a napan ding ahi maije, tin ahin sei pai pai jin. Agolpa in a maljin kanei uvin, jan phat le gena ding aboi le nang kahin bel ding ahi tin kache tange tin a in lam uva ache tan. Kagolpan eidalhah a kachanga kaum kit phat chun kanao Vahneo kahin ngai pai kit tan. Hitichun kalungthim sung chu meijin akah bangin asan umji thouji jong kahe tapon. Guhthim thim chun kanao Nunsi hetlouvin kalhi kakitheh theh jeng tan. Lulu nu le pa chule ahin kipui u, atu abe hon Vahneo toh kakilungset lhon chu ahet phah lou jeh un, kipah tah le lungmong sel chan aum uvin. Langkhat a kalungset Vahneo jong a room sunga kon pot talouvin alupna chunga chun akap akap jeng tan. Kalungset Vahneo umchan ding dan le athoh jou lou ding dan ho chu kajalnu chunga konin kagelin ahile, Vaneo chu kalung ase lheh jengin, kalungthim a chun kei apasal Jobon hibanga genthei kakisah le, kalungset Vaneo chu ichan geijin genthei kisan, alungna tadem tin kagel gelin ahile, lungset mitlhin eihin chup lo tan. Jan jong ahung hitan, kanu le kapan jong gollhang kahi tah vang chun, phatah in eihil lhonin, lungnat lhaset bol lou ding le kipah tah banga um jing dingin eitem lhonin, Vaneo nu le pan kanu le kapa chu becha a alah lhon jeh chun, kanu le kapa jong lunglal pumpum a chun kalungset Vaneo te in a dingin ache lhon tan ahi. Kanu teni achedoh jou chomkhat jou hin kalungset kanao Vaneo chu somai nguichet le lhiso pumin ka in uva chun ahung lhailut thon ahile, kakinglah jengin, hichun ken jong aw sang thim tah in Vaneo koma chun hitin kaseijin, tuta ipi hung bol nahim, in a mi hung ding hilou ham, chen kile kit loijin katin ahile, Vaneo jong akap pumpum a chun hitin ahin seijin, He-u, nang ngaiya lunlhia lungmang jing dia neiphal hitam? He-u, nang beiya itin khomang hen tia neigel ham? He-u, kanom poi, neikijampi jing tan tin akap lha jeng tan. Kei jong kakitem hamham in kalungset Vaneo chu ka-ang koijin, Boi, iti lunlhia lungmang jing dia kaphal ding ham? Kahin phal himhim poi. Kei jong nang ngaiya phat tina lunlhia lung kahi bouve. Vaneo boi, kasei nasuhmil hitam, chung Pathen thilgon ahi maije. Kap kap tahih in, nalhi kitheh hulin lang kinungle kit tan, ajole insung miten hin holmo get un nate. Kinungle loiyin tin kaseijin ahile, aman jong ahin seijin, He-u, kachangin kinungle ponge, neihung thah in atin. Hichun ken jong kalungset Vaneo chu a inkom chan u kagathah in, hitihin kaseipeh in, Boi, insung nalut teng kipah tah le lunglhaisel chan lut in o. Ajole min nalhasetna lungnatna hin hedoh kha leu, henu hepa chule ahung ho dia jong nomlou ding. Kei jong kinungle kit tange tin, lhiso puma chun kakinungle kit tan. In kalhun in kei jong kalupna chunga kakijam in kalungthim a chun Vaneo thohlal ding dan le kanu te kapa te lhon thohlal lal ding dan ho chu kagel gel jeng tan. Vaneo toh kakilungset hi kanu le kapa chule Vaneo nu le pan ana hetlou hile, amaho dinga jong athoh dan le lunggel kipana umdom ding ahin, ahinlah ana hetsau ahitah jeh chun thoh hahsa lheh hen lang, Vaneo toh keini kilungset lheh jongleu, Vaneo nu le pa le Lulu nu le pa kitepna sa ana hitah jeh chun alou theilou ana hitan. Phat chomkhat seh jou hin akihou ho jong ahung kikhen tauvin, kanu le kapa jong ahung lhon tan. Kanu le kapa chu kaven ahile nidang toh banglouvin hiche nijan chun pao jong apao ngapcha lhon pon. Chule amaiso lhon jong kipah mel himhim apu lhon pon. Ken jong kanu le kapa chu ipi jeh a hitia chu um lhon ham ti chu kahet them jeh chun kei chu alungna lou le alhase lou bangin kakiumsah in, kanu le kapa chu aphat phat nan kalhamon jo tan ahi. Hitichun kanu le kapa toh chun kakihou hou uvin ahile kagolpa Thathang jong kakoma geh ding ahungin, hitichun kanu kapa chule kagolpa Thathang toh chun thu dang dangin kakihou limlim uvin, phat chomkhat kakihou lim jou uvin keiho jong jan kicholdo ding kati tauvin, kei jong kagolpa toh chu kalungkhom lhonin, ol ol in lupna chunga chun gamtin thu le la ho po kasei khom khom lhonin ahile, kagolpa chu a imut ahung soh phat chun a imut tan, imut a hite tin aki imut doh tan. Kagolpa imut nungin jong kei chu imu thei louvin kalungthim sunga thil dang ima umlouvin, kalungset Vaneo phung dang ahung chan ding chu kagel le, kadip kalai anan jan imu thei louvin Vaneo gelgel nan kakhovah alo tan ahi. Jingkho ahung vah in kagolpa Lulun te jong kipah tah in akholam u jon din ache kit tauvin, Senneo a pat hung kingai jingsa genthei keini vang alhempi ding bei naosen anu noitui ngaiya dangchah a akaka ji bangin, Vaneo toh kei vang lhisona le kanan hinkho kamang lhonin, mite mitmu din kipah tah le lunglhaisel bangin um ji lhon jongleng, kalungsung lhon vang naosen kana kap jingin, Vahneo nu le pan jong Vahneo toh ka umchan chu athoh lal mama lhon hitan tin. Nilhah khat ka in uva maicham sem toh kom in Vahneo toh ahung uvin. Hitichun Vahneo anu le apan achanu lhon Vahneo toh ka hinkho man lhon dan avet jou lhon lou thu ho asei lhon in, ngaidam jong akithum lhon in. Chujongle kiphalam tah a pum le sei ngam lou sasan Vahneo toh keini jong hahsa lheh jongle akimil ding le akikhen dingin eitem uvin. Taona jong eimanpi uvin. Vahneo toh keini dingin vang kipana thu himhim ahipon. Athoh hah lheh jengin koi ham. Leiset chunga asen gol ngai khat toh kikhen dinga a insung miten asol a alungna lou ding le alhase lou ding koimacha umlou ding ahi. Phat le nikho ahung chal jing bangin, ka golpa Lulun ten jong Vahneo chu amou diuvin ahung kithum kit tauvin. Vahneo nu le pan jong Lulun nu le pa te koma chun nop le da thu jong sei sei nailouvin, avela ahung kit diuvin aseipeh lhonin, Vahneo toh keini jong insung miten akimil dia eisol sol ji vangun, senneo a pat a hung kilungset kana hi lhon jeh chun, kamo kimil jeng thei ji lhon pon. Chujongle itihchan hijongle akikhen lou dia kana kitepna lhon jong mil thei louvin lungsunga acham jing jeng nalaiyin, kachangseh a kaum ji teng kalungthim a kakihou jin. Mil hah lheh henlang lungset lheh jongle kalungset Vahneo chu mil jeng tange tin kakigel jin. Hinlah Vahneo mel kamu ji teng mil tah sangin kalungsetna asang cheh cheh jo ji tan, kamil jou deh pon. Hibanga chun Vahneo in jong eimil tah sangin eilungset cheh cheh jo jin. Itobanga kihetmosah a kathusim lhon mil ding kati ji vangin, Vahneo in jong eina lungset val tah jeh chun eilhakang jou ji pon. Ahijeh chun kei dingin jong milna ding himhim ana um thei ji tapon ahi. Itobangin Vahneo toh kingai lhon jongleng akikhen tei ding kahi lhon jeh chun sun le janin puldounan genthei tah in hinkho kamang gel lhon tan. Loi le golten kipah tah in lungset thimthu lal khom ji jongleu, Vahneo toh keini vang lungset thimthu lal mala in kakimuto lhon ding jong insung miten eiphal ji tapouvin. Ajeh chu Vahneo jong min amou diuva ahung kithumsa u ahitah jeh chun, kikimuto jing le khosung mite mu ding le gel dinga jong vethoi talou ding minsetna thei ahitah ding jeh a chun, ka insung mite hovin kakimuto jing lhon ding chu eina phalpeh lou u ahitan. Vahneo toh kei jong chapang cha kahung hi lhon a pat, anu le apa thu nel ngailou le nu le apa thu ngai jing kana hi lhon peh jeh in, nungah gollhang kahung hi lhon in jong kanute kapate ho thusei juilou le ngailouvin kaum ji lhon pon. Hiti ahi jeh chun keini jong sei ding khoh tenten tilouvin kimoh mutona ding chu ahahsa lheh jeng tan. Khosung khat a chengkhom kihi jongle kalungdei lhon banga kihouto, kimuto ti ho aum theilouna nikho jong ahung sot thim phatnin, aguh in kakingaito lhon mama jengin, kimuto a ngailai thimthu sutkhom ding chu kagel jing lhon tan ahi. Phat le nikho ahung chalin, senneo a pat kikhen theilouva hung kilungset jing teni, kikhenna ding phat le nikho ahung nai tultul jeng tan. Ka golpa ten vang phat le nikho chu chal loi loi jeng le atiuvin, hinlah guhthima genthei thoh jing Vahneo toh ken vang phat le nikho chu chalda hen. Chalda hen lang phat chesa a, noma sennao banga kipom puma lungset thimthu kana sutkhom lai nikho chu kou kit thei hile kanom lheh ji lhonin. Hinlah phat chesa ho chu kou kit thei ahi talou jeh chun, lhiso a kaka jeng ding bou chu kabol thei pen lhon ahung hitan. Kalungset Vahneo jong kei ngaijin akap kap jin, chule an le tui jeng jong phaten ane tapon. Hitia an le tui jeng jong dei banga ne talouva aum um jeng phatnin, atahsa jong ahung lhasamin, ahung dammo lo tan. Vahneo ahung dammo phatnin kei jong Vahneo te in in kaga che jing tan, abang le jan jong kahung gih den jin. Vahneo chu kave jin ahile kalung ase mama jengin, ama hetlouvin guhthimin kalhi kakithih thih ji tan. Nikho phabep jouvin, Vahneo jong adam tabang ahung hitan, chule atahsa jong ahung hoi cheh cheh kit tan. Vaneo ahung damdoh jou hin jan khat a in uva kholai lengin kachen ahile, Vaneo chu achangseh in atapsah uva chun ana touvin, eimu mu chun, He o, nahung ham, hung tou vo, tin o nem heu chan eihin houvin. Katouna ding eihin pen, kei jong kaga tou tan ahi. Thinglhang mi kahi jeh un Vaneo in jong cha eihin sunpeh in, hiti chun anop nop nan kahung kihou lhon tan. Lungset thu seiya kingaina ho seisei ding jong phat le nikhon eiphal lhon talou jeh chun, akingai lou bang le akilungset lou bangin kaum lhon in, ahinlah itobanga kihetmosah a seilou ding kati lhon vang chun kilungsetna ana san val tah jeh chun, kitim jou louvin kamit lhon a konin lungset mitlhi tui chu ahung pul pan tan. Hichun kei apasal joh hitia kaum um ding chu ahoi pon, chukit jongle hitia kaum lhon le kakimilmo cheh cheh lhon ding, kakikhenmo cheh cheh lhon ding jeh chun kei chu kakitim ham ham in, kanao Vaneo chu ahil toh apho kakop in hitin kasei tan, Vaneo boi, hiti hin um tapoi hite. I insung mite ding le eini dingin jong anom thei poi. Kingai lheh jongle hen na insung mite lungdei bangin um inlang, tunia pat in einin jong ithusim lhon mil mai ta hite katin ahile, Vaneo jong kitim jou louvin ahung kap lha in, hitin ahin seijin, He o, ithusim lhon mil jeng dia neisol hitam? Mil jou ponge, kalungset pen nangtoh kakichen lou ding le kahin hina ipi phachom ding ham tin, tapsah a chemneo cha chu alan kitha ding ahin gotan ahile, ken jong achemcha neo choi chu kalahpeh loi chalin, kalung anat val jeh chun kakhut kalha lamcha jong heman louvin kanao Vaneo chu kana beng polah jeng tan ahi. Hitia Vaneo toh kasou sou lhon phat chun Vaneo nu le pa jong ahung thoudoh lhonin, Vaneo nun, Vaneo, Lalboi, ipi kisei lhon nahim, tin ahin sei paipai in, Lal, ipi ham nachoi chu, tin eihin dong pai in, ken jong phatah in thu chu kasei tan ahile, Vaneo chu anu le apan aphoh in, chule anun hitin aseijin, Boinu, ipi dinga hitobang bang lunggel chu nagel a, nang le nang kitha ding nagot jeng ham? Na u Lalboi in jong nalungset lou nahisah ham? Hijongle min nang hinkho nopsahna ding agel a, hitia chu nahil a naphoh hi chu gelkhel hih in boi, tin aseipeh in, chule kei kom in jong kiphalam tah in masang lai kaneo lai uva kagolpa Lulun nu le pa toh ana kitepna ho chu asei in, kakoma ngaidam akithum in, ama jong minu lhingset ahi vanga chun ahung kap lha jeng tan. Hiti chun keiho jong aphat phat nan kahung kihou uvin, kei jong ka in lang uva kache tan, phat le nikho jong achal jingin, kagolpa Lulun te jong athum vei channa dinga Vaneo ahung thumna diu nikho jong ahung lhung kit tan ahi. Setlei chunga genthei tangpa kinepna le kalungmonna kasen gol ngai eilahpeh nadiu nikho ahung nai cheh cheh le, kasen gol ngai Vaneo kangaina jong ahung sang cheh cheh in, akhonnan kalunggel jong ahung chavei lo tan, angol bangin hinkho kahin mang pan tan. Hiti chun khosung vengsung lah a jingin jong chapang neocha cha ho toh po gol khat bangin amaho kichep chep chu kei jong kakichem jin. Chule kakicheppi ho jong chapang ngol ahi nalai jeh u chun nom asa lheh jeng uvin, abang le eikidalpi jiuvin, abang le eikipohsah lele jiuvin, hiti chun chapang ngol bangin khosunga chapang neocha cha ho toh chun hinkho kahin mang jing tan. Hitia chapang ngol banga hinkho kahin man jing chu kanu te, kapa te hovin jong ave jou tapouvin, chule khosunga nu le pa ate akhangin kaumchan chu apon athei lheh uvin. Chujongle kalungset pen Vaneo in jong kaumchan, kakhanchan ho chu ave jou tapon, alhisoh in akap lha jah jah jing tan. Kanu le kapan kaumchan ho chu ave jou ji lhon pon, eimo ka khum khum jing ji lhonin, kei jong kalunggel achat vei jeh chun, min ipi iseipeh uva kanu le kapan itobanga kakipana ding le kalungmonna ding asei ji lhon vang chun, kalungsunga Vaneo bou achen jeh chun, Vaneo bou kangai e, nei gakoupeh un, kati ti jengin. Hitia Vaneo kasei sei jeng ji phat chun kanu le kapan jong alungmonna ding ahile tin, Vaneo chu eigakoupeh ji lhonin. Vanneo jong lhiso pumin kakoma ahung jin ahinlah, lunggel kisuh lou kahi jeh chun koi jachat ding gel phalouvin kanop nop pou kasei jin, kei le kei chu kitha ding pou kahin go jin ahile, Vanneo jong kicha pum le kithing pum pum a chun eikol chah tho ji tan. Ima seithei louvin eikah khum tho jin, Vanneo jong numei ahina kah a kakikhen lo ding athoh jou louna kah a, kei apasal pentah hitia kaum kit chu atahsan jong athoh jou lou hitan tin, ama jong lungsung dammo nan ahin pha kit tan. Vanneo toh keini jeh chun khosung mite jong lungmong lhamong in jong aum thei tapouvin, sun le jan kiti lou chun Vanneo te in a um jing loi, keiho in a um jing loi, hiti chun amaho natong thei jong um ji talouvin, keiho insung ni chu eibuipi jeng tauvin, phat chomkhat jouvin Vanneo toh keini jong Pathen lungsetna jalin kahung damdoh kit lhon tan ahi. Kagolpa Lulun ten la Vanneo toh hitia kaum lhon lam ahet phat khat cha jong aum pouvin, keiho la akoi koi kahiuvin, kichat tijat nan kadim uvin, iti itale thu ho ahin hedoh un, koimo thum umlouvin akibui khop seh dem ti bou chu kagel un, kadip kalai u kakidop tho jeng uvin, kagolpa Lulun te jong angai bangin kho hephalou tah le kipah tah in amo diuvin Vanneo chu ahung thum kit tauvin, kagolpa Lulun te mitmu a lunglhai lou tah um ding chu ahithei lou jeh chun khosunga mi ahin akoi kahiuvin, kipah tah le lunglhai sel bangin kaum uvin. Hiti chun jan jong ahung hitan, kanu le kapa jong amopohna lhon bangin Vanneo te in lam chu ajon kit lhon tan ahi. Hiti chun Vanneo insung mite le kagolpa Lulun insung mite chu akihou pan kit tauvin, Vanneo nu le pan jong Vanneo toh keini thusim ho chu Lulun nu le pa koma seidoh tha jeng ding agel lhonin, ahinlah asei ding phat a seilouva, tua thil jouse ahi ding ding ahi nunga seidoh ding chu Lulun te insung jong lunghanna thei le kiboina thei ahung hi ding jeh chun Vanneo toh keini thusim chu seidoh talouvin, phat khat nikhat le hin hedoh mai tauvinte tin, keini thusim chu seidoh talouvin ana kitepna lhon bangin, senneo a pat kana gentheipi le tuni chana kangai jing, kamil theilou, kalungset pen kanao Vanneo chu anu le apan kagolpa Lulun toh Pathen dan thenga kicheng dingin Vanneo chu apedoh lhon tan. Hiti chun amahon jong kalungset pen Vanneo toh kagolpa Lulun kichenna ding phat le nikho jong seitohsan akoi gam tauvin ahi. Jingkho ahung vah in kagolpa te jong akholam u jon ding akigo tauvin, kagolpa nu jong ache masang uvin, kanu le kapa koma thu neo neo ho sei ding anei jeh u chun, ka in uvin ahung un, hiti chun kanu le kapa toh chun akihou khom uvin, chule kho hephalou tah chun kei komin jong hitin ahin seijin, Lalboi, nagolpa la ji nei ding hita, nang la iti lam le nakipat ding hita. Nangin jong nei loi loi ta, nanu le napa jong ahatmo lang sang hita hi, tin ahin seijin ahile, kei jong mo a kalungnatna kah a, kalhasetna kikah a, kagolpa nun hitia ahin sei chu kagel le, kathang atom tan tan jengin, housan jeng ding ham katin ahile, kanu le kapan guhthim in eive ve lhonin, hiphat chun kakitep ham ham in kalunggel a chun hitin kaseijin, nang tahtah jeh a hi ji neilou kahi, tin kaseijin. Kagolpa nu thusei chu ngaihah lheh jongle donbut lou ding chu kanop lou jeh chun, kagolpa nu koma chun hitin kasei, kihetalou hi o henu, itile kakineidoh ding ham, katin ka room langa in kache tan. Chomkhat jouvin kagolpa nu jong aloi hon angah lal phat uvin ache kit tan. Hiti chun kagolpa Lulun te jong kipah tah in akholam uvin ache kit tauvin ahi. Vanneo toh khosung khat a kalenkhom lhon louna ding le kakikhen lhonna ding kum le lha phat le nikho la ahung chal tultul jeng tan. Keini la koi kikhen koi kimil ma lah in, kahung kikhen lhonna ding ahung nai cheh cheh le kakingai cheh cheh kit lhonin, kalungset pen Vanneo in la eimu poupou le heu, nei lungset le nei kipui jeng tan ti bou asei sei jeng tan ahile, kei ding chun thil jouse chu aboi lha jengin, Vahneo la kalungset in, kagolpa la kalungset in, ken Vahneo kalungset, ka-it man in kijampi kit jongleng, koi kilungset, koi kijam khelouva, kanute, kapate ho jum le ja athohna ding le, Vahneo te toh kahung kimuda tona diu le, Lulun te toh Vahneo te hung kiboi patna diu chule, ajona le khosung min seiset hung hiding ahijeh chun, Vahneo chu kalungset lou le ka-it lou man hilouvin, khonung le ama hinkho nopsahna ding le boina ho ahung umlou teina ding chun, chujongle kagolpa Lulun ding gelna jeh in, kalungset pen le kangai pen kanao Vahneo chu kijampi ji louvin, kakitem hamham jin, kamdam onem in kana lhem lungmong jo ji tan ahi. Kachanga lungleng vaitah a kaum ji teng neo lai hinkho ho kagel jin, kum le lha ho eithu thua khel lele thei hen lang chule, inu oi sunga konin kihung thah pen kit le kanom lheh jengin, hinlah Pathen thilsemsa chu mihem in imacha kilo theilou ahijeh chun, neo lai hinkho ngai jin changin kamau mau jin, kalungset Vahneo kangai val ji teng akoma chia, kangaina thimthu ho gasei ding kagel in, ahinlah cheche ding jong mo a, aman jong eimil jou lou toh kikhen ding agel theilouna kah a, gakimusah sah ding jong chu kagel thei kit ji pon. Kalenkhompi nungah gollhang hon jong Vahneo toh kakikhen jeng lhon ding chu apuna lheh jeng un, amaho jong ahung jiuvin, kalungmon monna ding le kakipana ding asei jiuvin, abang le neo laiya ngol thethua kana lenkhom lai ho po asei jiuvin, anui jiuvin, kei jong kitim jou ji louvin, nui nom lou sasa chun kahung mo nui doh doh ji tan. Loi le gol ten kei eihung bolna jiu bangin kalungset Vahneo jong agabol jiuvin, phat le nikho jong ahung chal jingin Vahneo le kagolpa kigopna nikho jong ahung lhung ding ahi jing tan. Langkhat a kagolpa Lulun ten jong Vahneo toh senneo a pat a kahung kilungset tou peh lhon chu, tuni chana kimil theilou, kikhen jou louva genthei tah a hinkho kaman lhon dan ho chu ahin hedoh tauvin ahi. Hichan chun, okay. Kagolpa nu le pan jong hiche thu ahin het lhon a pat chun Vahneo ahung thum u chu bolkhel akisa lheh jeng uvin. Ahinlah Lulun le Vahneo kichen lhonna ding nikhat bou kivat ahi tah jeh chun, Lulun nu le pan jong alona jeh ahe chom lhon tapon. Kagolpa Lulun in jong Vahneo toh kakilungset ahet phat chun, kei chu eimo lungset tho jeng lhon tan, ahijeh chun anu le apa kom hitin asei tan. Ahipoi henu hepa, jing le thai le Vahneo toh kicheng ding hita jongle, nagel thei lhon ding le kichenna kin jong subei utin, kei toh kakichen sangin senneo a pat hung kilungset jingsa kagolpa Lalboi toh Vahneo hi lungtup molso sah jo tau hite tin, anu le apa komin aseijin ahile, anu le apan jong achapa lhon lunggel chu ahetpi lhonin, ahinlah thil jouse avaigeiya ana hitah jeh chun, anun jong angailut achapa Lulun koma hitin asei. Boi, nagolpa nangailut jeh a nasei jong hiding ahin, ahinlah thil jouse avaigei gama ahitan. Nangin nagolpa nangailut manin hitichun bolgo jong leu hen, mo bol jing thei thil ahipoi. Chule Vahneo te le nagolpa ten jong hitia um ding chu gel thei tapouvinte. Hichu ibol uva, iboi gam sang uvin, kichenna kin hoitah le phatah bol ding go jou hite tin aseipeh in. Hitichun amahon jong imacha gel thupi talouvin amaho ding joh chu agel thupi jo tauvin ahi. Hinkhoa dinga kana lungset kanao Vahneo, sana khanglhahna ding nikho jong ahung hitan. Kei jong kipasal sah tah in kaumin khosung mipite toh chun kalungset pen kanao Vahneo sana khanglhahna ding hall jong nomtah in kasem uvin. Chujongle Vahneo sana khanglhahna kina pang ding ho jong ahung lhung pan tauvin. Hitichun toh ding jouse jong kahin tongchai uvin, kina pang ding ho jong ahung lhung gam tauvin. Kakhosung u chu ivet le mipi adimset jeng uvin. Kei jong kasen gol ngai Vahneo toh kakikhen thengna ding nikho ahung hitah phat chun, lhasetna le lungnatnan kadimin. Ahinlah kalungset pen sana khanglhahna dinga mipi simsen lou ahung kikhop khom u chu kagelin, kalung anat lheh vangin, kipana tah khat kanei kit thouvin. Nilhah khothim masangin kagolpa Lulun te jong kiphalam tah in ka in uva kholai lengin ahung uvin. Kagolpa nu le pan jong kanu le kapa koma chun bolkhel akisah anau le akiphatlam nau thu ho chu asei lhonin. Chule kei komin jong ngaidam athum lhonin. Kanu le kapan jong kagolpa te chu kiphalam louva kipah tah le thanom tah a kin ho achai thei nadiu le lungmong lhamong a vaneo akipui thei nadiuvin asei lhonin. Amani jong akile phatlam kit lhonin ahi. Kagolpa Lulun in jong kakoma hitin aseijin, golpa nei ngaidam in o. Thil jouse kana hetthem lou jeh ahi. Golpa kachunga nalungnatna le kei jeh a genthei natohna ho lungset in chungmang Pathen minin nei ngaidam in o tin kiphalam tah in aseijin. Ken jong kagolpa kiphatlam dan chu kaven ahile, kalung asen kei joh chu kale kiphatlam kit in. Hichun kei jong lungna lou bang le vaneo ngai lou bangin kagolpa jah a, golpa, ipi ba kilo ding ham? Thil jouse Pathen thilgon ahi bouve, kiphatlamna ding le jachatna ding ima umpoi. Midang dang sanga nang kagolpa le len nakipui ding chu kei dingin jong athoh nom domin chule ken kakipui bangin kagelin kalung among jo bouve. Golpa, vaneo vang kalungset mongmong nalai e. Hijongle tujan a pat nang kapeh thingsel nahitai. Lungmong selin kichenpi lang Christian insung nomtah hin semkhom mai lhon tan tin kaseijin ahile kagolpa jong akipah val jengin aman jong, golpa kakipah val e, nang tabang golpha kana neikha hi iti vanga kavangphat hitam. Golpa nangin jong vaneo sanga hoijo le phajo chung Pathen in nahin gonpeh teitei hen o tin kakoma kipa thu asei chai thei tapon. Phat chomkhat jouvin kagolpa te jong achedoh kit tauvin ahi. Jing nikho hung lhung le vaneo jong asan akhanglhah na ding ahitah jeh chun aloi agol hon jong angai thei lheh jeng uvin, dalha thei talouvin aumpi uvin, chule vaneo in jong aloi agol ho le alungset pen kei toh hinkhoa dia kikhen jeng ding chu athoh jou louvin, aloi agol ho masangin amo kaka jeng tan. Aloi agol hon jong lungneng tah in kaplha deh deh pumin vaneo chu alhem jiuvin. Langkhat a kei jong kaloi kagol hon eihung umpi jiuvin. Ahinlah kei jong gol langkhat kahi jeh chun kalungset vaneo toh kikhen ding hita jongleng kakitim hamham in, kaloi ho mu dingin kipah melpu kaum jin ahinlah insungin vang thoh jou louvin kaum jitan. Jing nikho hung lhung jeng le kasen gol ngai toh hinkhoa dinga kikhen ding kahitah jong vang chu kasen gol ngai vaneo kangaina le kalungsetna vang adai thei himhim pon. Katahsa le kalungsungin vang athoh lal mama jengin, kei pasal jon ban kathoh lal le vaneo ding kagel le athoh lal ding le aumchan ding ho chu kalungmit lhan kamusoh jing tan. Hitobanga kipasal sah tah a um ji ding kati ji vang chun, thoh jou louvin gu thimthim in kahung kapdoh jin, kalhi kakitheh jin hitichun sun nilhumin kingaise tah in kaum jitan. Jan jong ahung hitan, chule chunga cholhanu jong ahung soh in, avah emsel jengin, kei jong kaleito louva kem neocha kido chunga chun katouvin. Kanao vaneo toh jing nikho le kikhen ding kahitah jeh chun lungna tah le lunggim tah in kanao vaneo chu jing nikho le iti kavailhah in, mipite masang le kanu kapate ho masangin sana khanglhahna kin iti lungmong sel le kipah tah in kamanchaipi thei dem tin kakigel gel in ahile, kangai kalungset kanao vaneo toh aloi khat keiho in lam jona ahung lhon chu kaga galmui. Chomkhat jouvin vaneo le aloinu jong kakom lhon ahung lhung lhon tan. Hichun vaneo aloinu chun hitin kakoma aseijin, U Lalboi, kaloinu hi ve jeng o. Hitobanga kalhep a akipana ding, alungmonna ding kasei a kabol vangin, aman nang bou nalha ngaiyin, nang chutoh lungtup kamolso jou lou ding ahile, tia kithat gua hichan chu kahin bolboipi ahi. Alona jeh kahet lou phat a guhthima nang koma kahin pui ahitai tin alhiso lha jeng tan. Hichun ken jong vaneo chu ka-ang ngah in, adah lang tokel in katuh in, o sangthim tah in kaplha deh pumpum in hitin kasei tan. Kalungset lou, kangailut louva kigel nahim? Ipi dia tun chana hitia um jing nahim? Malam hinkho ding le nalhagao hinkho ding jong gel tang o, tin aban jong seibe thei talouvin, kalungset vahneo chu ka-ang koi jin kamo ka jeng tan. Kalungset kanao vahneo jong akapuma chun hitin ahin seijin, Heu, nei ngaidam o. Tunia pat in nadeilou lamin um taponge, ithusim lhon mil mai tange, tin akapuma chun aloinu akipuiyin a-in lam uvin achepi tan. Kei jong lungthim nommo tah chun insung kalunin kalupna lamin kache paipai in, jankho lah ahung sot cheh cheh jeng tan, genthei kei lah imu thei louvin, lonlhi nei chumin kalunggel gel nan kana khovah lo kit tan ahi. Jingkho ahung vah in kasen gol ngai kalungset pen kanao vahneo jong ama nop le da thum talouvin anute apate ho ana kitepna bangun, adam sunga akiangkoipi ding le Christian insung nom asemkhompi dingin kagolpa Lulun toh chun Pathen het le mipi ahung kikhom cheng masangin loupi tah in akichensah tauvin, kei jong sun nilhumin mittui dehduh in mi lah a pang thim thei ji louvin, kaneo lai uva vahneo toh eikichensah uva, kagolpa Lulun in eina gop lhon chu kahin geldoh in, kalungthim a chun hitin kaseijin, O, neo lai hinkho a kagolpan vahneo toh eina gop chu, tuni nikho a amani kigop ding hi kana tho u dan hinte o, katin, ahile lonlhin eihin chumin, hiphat chun kitim jou talouvin pam lama kapotdoh in, guhthim thimin kaga kap tan. Kalungset vahneo jong a-insung mite angaitoh, aloi agol ho chule senneo a pat ana lungset pen kei eingaitoh ahile, kitim jou louvin mipi masanga chun lonlhin long jengin aum jeng tan. Hitichun kasen gol ngai kalungset vahneo, chana khanglhahna kin jong ahung kichai jin, jan jong ahung hi kit tan, khosung mipite le nungah gollhang ho chengin vahneo lhahna man ding katiuvin, kanu le kapan, Boipu, Boi, nanaonu vahneo khu alungmonna ding le alhaset louna din, aniten akipui masang uvin lunglhai selchan kilhahna neipin, tin asei lhon in. Hichun kanun vahneo kapeh dingin khamtang pon hoitah khat eipin, alangkhat a vahneo jong anun achanu vahneo koma chun, Boinu, nou Lalboi toh kingai lheh jongle chun, ibailo diu ham, phat chesa ho sumil inlang, hiche pon saipikhup hi na u Lalboi nalhahnan mangtan, tin pon chu ape lhon tan. Hitichun kei jong kakigel gel in, jingkho hung vah le vahneo, kanao, kalungset pen toh khosung khat a kalhat khom lhon le lungset hinkho kaman khom lhon achaina ahitah ding jeh chun, kanu le kapa thusei jana jalin, kanao vahneo chu phatah a kakivailhahpi dingin vahneo te in lam chu kache tan ahi. Gal a pat chun vahneo te in lam chu kaga ven ahile, miho chu lungjing tah bangin avah chu avah tou u chu kaga galmun. Kalungthim a chun ipi ti hiam miho khu alunggim tuh thei nave tin, asei toh ache toh kakop peh in, vahneo te in kalhun ding kon hin, kana khangah vahneo kikou gin bang bang kajan. Hiphat chun kei jong kinoh thim tah in kalhai tho tan ahile, a-in leitol a kaphah phat in vahneo nu Hakan ahung kap lhan, Boi, Boinu, inati ham, iti nahim, hung thou vo Boi, thouvin, tia ahin sei kajah jah chun insunga kalhai lut lam jong kihet man louvin, kalungset vahneo chu ka-ang pom in, Boi, ipi ti nahim, hung thouvin Boi, tin aban jong seibe ding dang hechom louvin kanao vahneo chu ka-ang lum a chun kakipom in, alo toh akou kakop in kamo kakhum jeng tan. Hitia phat chomkhat setpi kahin boipi jouvin, vangphat umtah in kanao vahneo jong kapomna a konin ahung haidoh in, amit a kon mitlhi ahung vachut chut jengin, hitia kalungset vahneo in jong kho ahin het a ahung limdoh jou phat chun, mipi cheng le aloi agol ho chengin anop nop nan phat chomkhat alhahna kamang uvin, jan hung sot thim phat chun mipi akikhom cheng jong akikhen tal gam tauvin, mipi kikhen jou nungin jong kalungset vahneo toh kachangseh lhonin lhavah noiya katou khom lhonin, kilhalal tah le mitlhi pumin kakihou lhonin, kalungset vahneo, kanao vahneo in jong kakoma hitin aseijin, Heu, Kahin mil jou poi, nang beiya lonlhia vakang dia neiphal jeng hitam. Nei lungset tahtah le nanga din kapang jing nalai, nei kipui jengin he u tin akap tan. Hitia Vaneo vin nei kipui jeng tan ati jing lai chu kagel a, ei lungset mongmong ahi chu kahen. Ahinlah thil jouse akichai nung sanga jong kichen ding aseisei nalai jeng jeh chun, ken jong aw sang thim tah le lunghang thim tah chun kaseiyin, ithusim lhon mil tange nati hilou ham? Ipi dia hiche thu chu nahin sei jing nalai ham tin kaseiyin ahile, pao jong pao ngam talouvin lungnatna le lhasetna na dimin, kamai jeng jong ve ngam talouvin aum tan. Phat chomkhat kathip chana kaum jou lhonin, kei jong kakigel gelin lunghang thim tah a kanao Vaneo kahou jeng chu kaki-oi pon. Chujongle akikhen ding koncha kahi lhon tah jeh chun, kalungset kanao Vaneo chu ka-ang ngat in amitlhi ho chu kathehpeh in hitin kasei tan. Boi, heini kilungset lheh jongle hen, ibailo ding ham, nang jong mi phung dang chang ding nahi tah jeh chun, kijam ding jong seidan lang, gel jong gel da tan, chule lunghel lhaset jong bol da tan, natahsan jong alal cheh cheh ding ahi. Hisanga chun insung mite kipana ding le lunglhaina ding joh gel jo tan tin, ama nop le da thum louvin, kanun kasen gol ngeiyin kei mela amu a akichin jing ding le alungmonna dinga eipeh khamtang hoitah chu ka-anga kon chun kaladoh in kalungset pen kanao Vaneo chu alhahnan kape tan. Kalungset Vaneo jong nungah lhingsel khat ahi jeh chun, aumchan ho le kagolpa toh akichen jou nunga jong kakoma kijam ding aseisei jeng nalai jeh chun, akigel gelin ahile aki-oi kit pon, hipa chun akaka chu ahung haiyin, amitlhi ho akitheh hulin, aman jong eilungset eingai lheh jongle, eilhahna le ama mela kamu jing ding le kakichin jing dingin pasal saipikhup khat eipen, He u, hiche pon hi nalungset pen kei mela namu jing ding le neihin geldoh jing nadingin lungset in neisanpeh in tin, pon chu eipen. Hitichun jankho jong asot tah jeh chun, keini jong kilhalal tah le kikhen ding gel theilou sasa chun kalungset pen kanao Vaneo jong jan kichol din insung kasol lut in, kei jong lhilong pumin ka inlam kahin jon tan ahi. Jingkho ahung ven kagolpa ten jong Senneo a pat kalungset Vaneo chu amou diuvin akipui go tauvin, pasal kahi vangin kalungset khat in eidalhah ding chu kagel le kadip kalai anan. Chule kalungset Vaneo mel jeng jong kamu ngam tapon, ahijeh chun tolpot talouvin kalupna chunga lunlhin kalong long tan. Vaneo toh itobang in kingai lhon jongleng, akikhenna chu kahi lhon tah chule, khosung dalha adam sunga agachenna ding mun jona che ding ahitah jeng jeh ahin, khosunga atehse dom hon jong Vaneo in adalhah diu chu akingai thei lheh jeng uvin, langkhat a kagolpa Lulun te kho hon jong amou lopna diuvin akisaboi lheh jeng uvin, kei jong masanga pat a kagolpan amaho khoa kin a hung teitei dia eina tepsa ahijeh chun, che diham, che lou diham ti jong kagel gel tan, abang le ipi che kho angai he, lunghel kibena cheh cheh ding kati jin, abang le che dingin kakigel lha kit jin, hitichun che ding le che lou ding thu chun kaboi pan kit tan. Kaloi kagol hon jong igolpau Lulun kin a dinga nakigot lou ding ham tin eidong jiuvin, ken jong kalunggel umdan ho chu kagol ho koma chun kasei jin ahile, amahon jong seibe ding dang hedih louvin eimo vet tho ji tauvin. Kei jong tolpot louva thipbeh a kaum jong chu kati kalu ahung thah pan tan, chujongle kanao Vaneo toh tuni tilou, nidang phat dang le kikimuto talou ding jeh ahijeh chun, kei jong kanao Vaneo lhadoh dingin kache tan. Hichun Vaneo te in leitol lah a chun loi le gol ho toh chun kaumkhom uvin, mi kikhosat ho chu kaveve tan. Vaneo toh keini ding chun ivetna lam jouse chu lunghalna ding le lhasetna ding jeng bou ahitan. Hitia lunghal tah a kaum jing lai hin, kagolpa Lulun jong kakoma ahungin, akholang uva dingin eihung temin, ken jong kagolpa thusei chu hahsa kasa thim jengin, chule eitemna a noppi lou ding chu agelset ding kahet jeh chun ken jong, henge, hung nange golpa, katipeh lo tan ahi. Kagolpa jong aboi jeh chun insunga lut ding ati kit tauvin, aman jong avelin, "Golpa, kigo teitei o, nahung lou le kalhase ding ahi," tin asei kit in, ama jong insunga lut dingin ache pai tan. Kagolpa Lulun ache phat chun thipchet in ka um in kalungthim a chun, kiche da kit le la kagolpa lhase kit ding, kiche kit le la Vanneo toh kilhalal cheh cheh ding, tia thipbeh a lung kagel gel lai hin, kaloi ho khat chun kadah chu olchan ahin beng in ahile, kahung kinglah jeng in, kajachat man chun ipi jong kibol a mi lunggel nop lai lai le mi nei suhboi jiu ham tin kaga ton in ahile, kaloi ho chu ahung nuidoh uvin. Hiphat chun ken jong kaloi ho koma chun kalunggel boina ho chu kasei tan. Kagolpa Thathang chun hitin asei jin, "As golpa Lalboi, pasal pipi chu ho pouva chu kiboi boi ding ham? Kigo ta. Ipi pasal nom tah iche uva, nungah jong ihin vet tha diu ahi," tin asei. Hiti chun kagol, chulong le kaloi ho chun hangsan tah a ka um theina ding le kalungset Vanneo kamil thei domna dingin nuijat um tah tah a ho ton ho pou asei uvin, anoi poh lah lah jeng uvin ahile, kei jong kitim jou ji louvin nui nom lou sasan kahung nuidoh ji tan ahi. Hiti chun kagolpa Lulun te, Lulun in eitepna a che lou ding chu phat sot a pat a eina temsa le kache lou le alhase ding ahi jeh chun, kei jong lunglal sasa chun ache dingin kahung kigel lha tan. Phat chomkhat jouvin kagolpa Lulun te le akhosung miten kalungset kamil jou lou kanao Vanneo chu akholang uva kipui ding ahin ti tauvin ahile, kalungset Vanneo jong itobang nga ka lou ding, lunghel lou ding atia kigel vang chun, a insung mi anu apa chule khosung mi aloi agol cheng lha jou louvin amo ka lha jeng tan. Hiti chun kalungset kanao Vanneo chu toh khosung mipite chu chibai akibol tutu uvin, kalungset kanao Vanneo chu kagolpa ten akholang uva ding akipui tauvin. Chomkhat jouvin kei jong kagolpa Lulun in eikouna bang chun, lunghel inting lunglal lheh jongleng kaloi kagol cheng chutoh kagolpa Lulun te kholang chu kajon uvin, kagolpa te kho jong kalhung gam tauvin, chule kin ho jong kahin mang pan tauvin, ken jong kagolpa Lulun chu kipapina jal in thilpeh jong kanei in, chule aman jong aloi agol jouse chu thil khat cheh eipeuvin ahi. Kin jong kahin mang chai uvin, jan jong ahung hi kit tan. Kaloi hon jong ajan jan a kholanga che ding kahin ti kit tauvin, hiphat chun ken jong kaloi ho koma chun, neina ngah uvo, ken igolpau gahetsah inge, thipbeh a dalhah jeng ding anom thei poi katin kagolpa Lulun te in a chun kache tan ahile, Vanneo vea chu mi ija, mi ana tam lheh jeng uvin, hichun ken jong kagolpa Lulun le Vanneo koma chun kakholang uva kache diu thu chu kasei tan ahile, kagolpa Lulun jong ani nia kholanga kakile kit diu chu eija nom himhim pon. Chujongle kanao Vanneo jong kaplha dehdeh pum chun hitin ahin seijin, "He o, jing le nom in che nauvin nate, tujan beh um tadiuvin," tin aseijin. Chule kagolpa anun jong ache lou ding chun eichuti jada jeng tauvin. Alangkhat a kei jong kaum nom thou vanga chu kalungset kanao Vanneo in eimu a alunghel hel ding jong chu kagel thei kit pon, chujongle kaloi hon pam langa ache ding sa eingah kit jeh u chun, ken jong kagolpa anu le apa koma chun seithei dan dan in kasei, insunga pat kahung potdoh got jeng tan ahile, kalungset Vanneo maiso chu ahung kikhel pai jengin, ahinla alona jeh kahepon, aguh a chun kalungset lheh jengin, kei jong che tei dinga kaum phat chun amahon jong eikham teitei nom tapouvin. Chule kalungset Vanneo jong imacha seilouvin thipbeh chan aumin, hiphat chun kagolpan jong, ahijongle la golpa, che ding mong natiu jongle damsel in gache un lang, phat khat teng kimuto kit mai tau hite, atin. Chule anun jong, ahijongle Lalboi, damin gachen lang neihin geldoh jing tau o, atin. Ken jong, henge henu, nanghon jong neihin geldoh jing uvin katin, insunga pat chun kahung potdoh tan ahile, intol kaga phah phat chun kalunglai acham jing kalungset kanao Vanneo chu ahung lhaidoh in, aka pumpum a chun, "He o, neidalhah got jeng hitam, Nei dalha hih beh o, nanung kahin jui ding ahi, nei dalha hih in, tin eikoi chah kheh jeng tan ahile, kei jong kitim jou louvin lolhin eihin chumin, akap lha ding chu kahi jeng tan, hijongle kahung kitim hamham in kalungset kamil theilou kanao Vahneo koma chun hitin kasei. Lhau lha silou jen boi. Eini kilungset le jongle hen ipi lo ding ham. Chungmang Pathen janggop lou ihi mei lhon tai. Boi, kap kap te hih in, kei nei lungset bangin kagolpa Lulun jong lungset in lang, nasen gol ngei, kei mel bangin hin mun lang. Nadam sungin lungmon le lhamongin hung cheng mei tan boi, tin kalungset kanao Vahneo chu adasasan ka anga kon chun kasondoh in, mitlhi long puma chun kaloi hon eina ngah u nalang u chu kajon pei in. Hitichun lunghal tah le mitlhi long pumin ajan jan in kaloi kagol cheng toh kakholang uva kahung kile tauvin ahi. Kasen gol ngei, kalungset Vahneo ajinei jouva pat in changin lenpi ding neilouvin lunghal puldounan hinkho chu kahin mang tan. Kasen gol ngei, kalungset Vahneo ngaijin changin seilung mongmon hin laipul nan katahsan jeng jong nidang toh bang louvin kagop cheh cheh jeng tan. Hitichun kei dingin sun le jan jong umchom louvin Vahneo ngaijin changin huiva bang lenkhompi ding neilouvin Vahneo ngaijin kamao kamao jeng tan. Kagolpa Thathang te jong Thathang jineina ding thun ahung kisalal pan kit tauvin, kei lah goldang sai kit ding jong kalungin acheng thei tapon, chule goldang saiya lungset hinkho hin man ding jong chu kagel thei tapon. Kalungin Vahneo jeng bou akilang jin phat chesa a noma kana lenkhom lhon lai nikho ho chu kou kit thei ding hile kanom lheh jengin, kaloi kagol hon lah nomtah in lungset hinkho amang uvin, sillei chunga genthei tangpan vang lungset thimthu sutkhompi ding neilouvin, Vahneo ngaijin lonlhin kalong long ji tan ahi. Kanu le kapan jong Vahneo ngaiya nitina kaum jing chu ave jou ji lhon pon. Amani jong lonlhin achup khom ji lhon tan. Hinlah amani kisan hitia lonlhi alon lon ding chu jong, kei dinga jong Vahneo milmo cheh cheh na ding le lunghel cheh cheh na ding ahung hi khah ding jeh chun, kanu teni chu akitim ham ham ji lhon, kalungmon na ding le kalunghal ban na ding joh in kei chu chapang ho lhem in eilhem ji lhon in. Kei jong kanu le kapan chapang ngol banga eilhep ji lhon a, eilhamon ji lhon phat chu kalunghel halna ho jong themkhat khat ahung phadom tan, hinlah kanu le kapa um ji lou phat le kalungsung in Vahneo jeng bou akilang jin, phat chesa ho kageldoh tha kit jin, kalunghelna jong ahung kibe cheh cheh jin, nilhah khat hi kei jong kakhosung uva kagavale len ahile kavetna lam jouse chu Vahneo mel in kamu jin, phat chesa ho kaum ji lhonna ho senneo banga kana kipom lhon lai nikho ho lungset thimthu kana lelkhom ji lhonna jeng bou kamu phat chun, kitim jou talouvin lonlhin eichum in kamitlhi chu ava chut chut jeng tan. Hitia khosunga kavale na a kakah a lonlhi a londan jeng ding chu ajo le min eihin mu khante, tin ka inlang uva kache tan. Phat sotpi che nungin Vahneo le kagolpan jong chapa melhoi tah khat anei lhon tan. Amanin jong cha anei lhon thu eihin hetsah lhon in ahile, kalungthim a chun kakipah lheh jengin, phat le nikho achal jing bangin kakho uva kagolpa Thathang jong ajineina ding thun a insung mite akisalal pan tauvin, genthei puldou tangpa vang lonlhi a vakang ding bou kahitan. Vahneo mil a kilungsetpi dang neiya jinei ding jong gel thei louvin, puldouna le lhisonan kahinkho kamang jing nalaiyin, hitia Vahneo ngaiya lungdang gel thei louva kaum um jeng phat chun, khosunga nu le pa ten jong ajinei dingin eisol sol jeng tauvin. Chujongle phat chesa ho mil din eisol jiuvin, kei lah amil min ajinei ding le Vahneo mil dinga eiha sol chanin Vahneo mil a jinei ding chu kagel thei mo cheh cheh jin. Hitichun genthei tah in puldouna le lhisonan hinkho kamang jingin, kum le lha phat le nikho jong ahung kikhelin, kagolpa Thathang in jong ji ahin nei tan, kagolpan jong ji anei kit phatnin, kalunghelna akibe cheh kit in, khosung miten lah kakoma naloi nagol hon jinei gam diu hitan, nangin jong jinei loiyin ti bou chu asei sei jing uvin. Kei lah a kaloi kagol hon jinei gam jongleu, jinei ding himhim chu kagel thei cheh cheh pon. Kum le lha kikhel bang chun, lou kona nipi noiya ulsa longa natoh phat chu ahi kit tan. Hiti chun kei jong kanu, kapa, kanaote cheng chutoh niseh in lou kakon kon jeng tauvin. Kei ding chun ipi akibol vang chun vanneo min la ding himhim chu aum thei pon. Lou ikonna lom ijui jongle vanneo toh kipah tah a kakon khom ji lhon lai phat chu kalungmit lhan ahung kilang jin. Nathoh ji jong kahethei ji tapon, in lam kile, in ikile phat jongle, vanneo toh lampia kakingato ji lhon a, jachat tah a kakihou ji lhon a, guhthima lungsunga kana kilungset lhon a thu ho aseidoh ngam jong um ji louva, khosung chan kamoh kijot lhung peh ji lhon lai ho kageldoh jin ahile, lunlhin eihin chup den ji tan, nguichit le thabei tah in ka in u kagalhung ji tan. Hitia genthei tah a vanneo ngai jing puma lou kakonna lom kajuina ho phat chu ahung kichai kit tan chule, kum jong ahung thah kit tan. Genthei kei jong vanneo ngai a phat tina lenpi ding neilou, hinkho kaman man jeng ding jong chu ka insung miten jong agel thei pouvin. Chule kei dinga jong gollhang lhingset khat dinga hitia vanneo ngaija genthei tah a pul kadou dou jeng ding jong chu ahithei lou jeh chun, ka insung mite jong akihou khom uvin, kalunghel bana ding le kapuldou bana dingin kapute chanu nungah melhoi tah Moinu chu agathum tauvin ahi. Kum le lha kikhel a achal jing bangin vanneo kangaina le kalunghelna jong ahung dailha jep jep tan. Kapute chanu Moinu toh kahung kichenna ding lhon jong ahung nai cheh tan. Chule kaloi kagol jinei lou lai ho ahin, ajinei sa ho ahi jongle, agolpau kei jinei ding chu eikipapi lheh un. Chuban le khosung nu le pa ten jong eikipapi mama jeng un. Kagolpa Thathang in jong chapa khat ahin nei tan, ama jong mipa khat chu ahung hitan. Insung ding gelna niseh le akisa boi boi jengin. Jan khat kagolpa Thathang le aloinun nao ahin kipo lhonin, ka in uva kholai lengin ahung lhonin. Amani nupan jong kajinei ding chu eikipapi lhon mama jengin, chule kabuina hoa eikithopi dingin jong akisei lhonin. Amani jong anao lhon ahung kiphin phin phat chun a in lang uva ache kit lhon tan ahi. Langkhat a vanneo le kagolpa Lulun in jong kajinei ding thu ahin het lhon phat chun akipah lheh jeng lhonin. Ken jong kagolpa Lulun le vanneo chu kajineina kin a hung teitei lhonna dingin, ache le avale ho chu lekha thot kapohsah in. Phat le nikho hung chal jing bangin, ken jong kapute chanu nungah melhoi tah Moinu chu kadamsunga thinan eikhen lhon tilouva kikhen lou ding le, damsunga nop hinkho hihen ta nikho hijongle, tohkhompi ding dingin, damsunga kakiangkoipi jing dingin kapute chanu Moinu chu kipah tah in kakichenpi tan ahi. Hitichun kajinei jou ni thum lhin ni hin kagolpa Lulun le ajinu Vanneo chu kakho uva anu le apa koma ahung tokomin, kajinu Moinu ve dingin ahung lhonin ahin. Jan ahung hi phatnin kagolpa le aloinu jong ka in uva ahung lhonin, agolpa chu achangseh in, insunga ahung lutnin ken jong kagolpa kamu chun, "As golpa, nachanga bou nahung ham, naloinu la, nao la hung lou ham?" tin kadongin ahile kagolpan jong, "Hung lhon o. Ahung lhonna chu golpa," tin aloinu Vanneo chu aga kouvin. Vanneo jong jinei henlang chapa khat nei jeng ta jongle, khosung ahung mu kit chu phat chesa a lungset thim thu kana sut khom lhon na ho amu kit chu lunghel a insung hung lut vah thei louva pam langa chu hung lhisoh den dan ahin. Chomkhat jouvin Vanneo le achapa jong insunga ahung lut lhon tan. Ken jong Vanneo kamu chu phat chesa ho kahin geldoh tan. Kalung chu ahung hel mama jengin, hitichun kajinu Moinu le kasengol ngai Vanneo chu kipah tah in chibai akibol to lhonin, kagolpa le ajinu Vanneo in jong kajinu Moinu le kei koma chun kiphalam tah in, kajinei nikhoa ahung lhon louna ajeh ho chu asei lhonin, chule Moinu toh kakichen lhon eikipahpina jal lhonin, Moinu toh kei chu kipah thilpeh khat gel eipe lhonin. Hitichun kum le lha, phat le nikho ho ahung kikhel jing bangin, kagolpa Lulun le kasengol ngai Vanneo in jong chanu melhoi tah khat jong ahin nei kit lhon tan. Chule Moinu le ken jong Pathen phattheibohna cha masapen pasal melhoi tah khat kahin nei lhon tan. Hitichun thusim chu akichai tan ahi. Apat na apat cheichen hin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin seije, thusim dang dang jong na ngah jing u hite. Ka lungsetna thu ka sei.